Mm. So now we are talking about mind. At the same time, we are trying to observe that mind. It is called Chittanupasana. ឥឡូវយើងព្យាយាមរៀនពាក់ព័ន្ធនឹងចិត្តអញ្ចឹងហើយគឺបច្ចេកទេសដែលអឺទៅកំណត់ដឹងចិត្តហ្នឹងគឺយើងប្រើចត្តានុបស្សនា When you learn the mind, not only that one mind, there are 89 mind, right? 1989 types of consciousness. ពេលដែលយើងសិក្សាបែបព្រះអភិធម្មយើងនឹងឃើញថាចិត្តទាំងអស់ហ្នឹងមាន89ដួងដោយសង្ខេប 89 types is a basic. When you want to drink, for example, when you want to take a water, that you have that mind consciousness wanting to take a water, right? Yeah. Because of that mind, that nama, then you are moving. This is but no person, no personal identification, but it is just mind and matter, mind body connection. They work together. អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាចិត្តក្នុង89នោះ89នោះដួងនោះឯងបើសិនបើយើងចង់ផឹកទឹកអញ្ចឹងមានន័យថាចិត្តមួយដួងកើតឡើងតែដោយសារចិត្តគឺជានាមធម៌ដែលវាត្រូវការអាស្រ័យអារម្មណ៍របស់វាគឺជារូបធម៌ក្នុងទីនេះ Meditation is just observing the mind and matter. When you classify the mind, there are four, right? Yeah. There are four khandas. Conscious, the khanda, Vijnana khanda. This is conscious.
អាចចូលរួមក្នុងវគ្គបដិបត្តិនេះបាន While you're sitting, for example, pay attention to the breath and attention. You follow the nama rupa. You follow that. Nama rupa is something you are observing on that something, right? You are just separated from this. It is magasacha. Magasacha is observing, right? That moment is not you, but you are magasacha. That magasacha is observing the mind-body connection. At that moment, mind is attention, body is a breath. Their connection, you are observing the connection on them, right? Yeah. At the moment, at the same time, the mind is like a football. The mind is under your control. It cannot go away because you are watching, right? Yeah. This is the reason that mind is difficult to go away. Just working, operating with the breath and attention. You are observing. Yeah. ចឹងហើយលោកប្រៀបធៀបអារម្មណ៍ដែលយើងថាអារម្មណ៍អីក៏ដោយឲ្យតែជាអារម្មណ៍របស់ចិត្តមួយដួងចឹងមានន័យថាចិត្តមួយដួងហ្នឹងវាកំពុងតែធ្វើការជាមួយអារម្មណ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនបើធ្វើការជាមួយអារម្មណ៍ហ្នឹងយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដោយការមើលអារម្មណ៍ហ្នឹងជាមួយនឹងចិត្តហ្នឹងយកអារម្មណ៍មួយដែលជារូបធម៌ក្តីឧទាហរណ៍ថាលោកប្រើពាក្យថាដូចជាខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលជារូបធម៌ក្នុងទីនេះលោកប្រើពាក្យថាកាយៈដែលប្រើថា body ហ្នឹងណាព្រោះនៅក្នុងបល័យក៏ប្រើពាក្យកាយៈដែរសម្រាប់ខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលកន្លែងហ្នឹងតែកន្លែងហ្នឹងឯណាអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងឃើញនៅចិត្តមួយដែលកំពុងធ្វើការជាមួយដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងយើងយកចិត្តមួយទៀតដែលមានន័យថាចិត្តមួយទៀតដែលកំពុងមើលហ្នឹងចិត្តដែលកំពុងមើលហ្នឹងគេហៅចិត្តប្រកបដោយសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងចិត្តនឹងឯងគឺជាមគ្គសច្ចៈ Do you think your mind is easy to go away or difficult to go away when you observe? Difficult way. So this mind, you can understand or you can imagine, this mind can be controlled by your magasacha, right? Yeah. Otherwise, this mind is not trained, not well trained, not well controlled, not well developed. That mind will bring us to dukkha. Yeah. អញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថាចិត្តយើងហ្នឹងនៅពេលដែលយើងមានមគ្គសច្ចៈដើម្បីចាំអង្គុយមើលចិត្តនឹងចាំពិនិត្យចិត្តនឹងឬក៏ចាំចម្រើនចិត្តនឹងមានន័យថាចាំកំណត់ដឹងចិត្តនឹងអញ្ចឹងសួរថាចិត្តនឹងងាយរត់ចេញកើតទេបើយើង control វាជាប់អញ្ចឹងយើងយកមគ្គសច្ចៈចិត្តយើងយកសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងទៅ control អាចិត្តដែលកំពុងតែរវើរវាយនឹងរហូតដែលវាអត់នៅជាមួយនឹងដង្ហើមចេញចូលនេះដែលវាត្រៀមតែរត់ចេញពីដង្ហើមចេញចូលនេះយើងយកចិត្តនឹងទៅជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាតើចិត្តនឹងងាយរត់ទៅកន្លែងផ្សេងទេ No. Is it something you try to be Buddhist or you try to understand the mind-body connection? Yeah, try to understand body So there's nothing to do with the Buddhism or Buddhist religion, right? Yeah. Where the Singaporian man was in the group, I was happy because he knows very clearly when I teach, because his mind is not traditional mind, right? Yeah. That this is very free. His mind is free from the religious sense. He has no idea of religion, actually. This is what I need sometimes. This mind, when you see this mind, observe this mind, don't you feel that your magasacha is free from that mind-body connection? Yeah. We feel free. Yeah, we feel free. Translate it. Okay. Right. លោកថាតើញាតិញោមចង់ខ្លាយជាពុទ្ធសាសនិកឬក៏ញាតិញោមចង់ខ្លាយជាអ្នកមើលនៅទំនាក់ទំនងរវាងរូបធម៌និងនាមធម៌ដែលវាកំពុងតែធ្វើការជាមួយគ្នាអញ្ចឹងបើញាតិញោមព្យាយាមដើម្បីខ្លាយជាអ្នកអង្គុយមើលដោយមគ្គសច្ចៈមើលនៅទំនាក់ទំនងរវាងរូបធម៌និងនាមធម៌ដែលកំពុងធ្វើការជាមួយគ្នាអញ្ចឹងហើយអាត្មាតែងតែនិយាយដដែលរហូតដល់ជនជាតិសិង្ហបុរីដែលមកស្ដាប់ធម៌របស់អាត្មាហ្នឹងអាត្មាសួរអ្នកឯងចង់ខ្លាយជាពុទ្ធសាសនិកឬក៏អ្នកឯងចង់ខ្លាយជាអ្នកមើលឲ្យឃើញទំនាក់ទំនងរវាងរូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងបើសិនបើអ្នកឯងយល់ឃើញធម៌ហ្នឹងថាគ្រាន់តែជាបាតុភូតធម្មជាតិដែលកើតឡើងដោយអាស្រ័យរូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងទេអាហ្នឹងគឺអ្នកឯងមានមគ្គសច្ចៈក្នុងកំពុងតែកើតឡើងក្នុងសន្តានអ្នកឯងហើយ You think that magasacha is free from that nama rupa? No. Free. Is it free from your nama rupa mind body connection?
not free BC with No, you're not clear. I want to hear the clearly. You are not clear yet. Mind-body connections, it's like an automatic machine. Whether you observe or not, it works, right? It works automatically, right? yeah But now you are observing mind. You establish inside yourself by practicing this meditation. That Magasacha is free from the automatic machine or not? free. This is what I want to hear. This is free. Why? Yeah. Are you clear? Yeah. You have to be clear. This is free. That free Magasacha will bring you to free Nibbana. Otherwise, you are always in the Sankhara Dukkha Sacha. Yeah. You understand? Yeah. When you see this, you are ready to achieve the Nibbana, what is free from Sankhara, right? Yeah. Otherwise, it's not possible to free from that Sankhara because you are getting involved in that Sankhara. Now that Magasacha is free, right? Yeah. You walk on this path, you will be free to reach Nibbana. That is free from Sankhara. Yeah. ចឹងលោកចង់បញ្ជាក់ថានៅពេលដែលចិត្តយើងកំពុងមើលនៅការកាត់ឡើងរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌នោះឯងសួរថាចិត្តនឹងវាលោកប្រាពាក្យ free ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងងាយច្រឡំបន្តិចណាមានន័យថាចិត្តយើងហ្នឹងកំពុងតែមើលអាហ្នឹងយើងច្រឡំថាជាមួយនឹងជាប់មើលតែពិតពាក្យលោកប្រើថា free មានអត្ថន័យថាយើងអត់ចូលទៅ involve ជាមួយនឹងវាទេវាកើតរឿងរបស់វាអញ្ចឹងមគ្គសច្ចៈហ្នឹងមានតួនាទីសម្រាប់តែមើលអញ្ចឹងមានន័យថាមគ្គសច្ចៈហ្នឹងអត់ចូលទៅលោកឡំជាមួយនឹងសង្ខារធម៌ដែលជាអកុសលទាំងឡាយនោះទេអញ្ចឹងមានន័យថាមគ្គសច្ចៈហ្នឹងកំពុងតែធ្វើការងារដើម្បីទៅរកកន្លែង free មួយ free ហ្នឹង free ពីកិលេស free ពីខណ្ឌគឺព្រះនិព្វានយល់ទេញោមអូខេ Understand? Yeah. That Magasacha is risen, taught by the Buddha, not other people. If this is established by the Buddha, this path is established, well taught by the Buddha, right? Yeah. If there's no Buddha, this Magasacha is not possible to exist in the world, right? This is when the enlightened Buddha came to the world. He gave us the technique. Please walk on this. You will reach the free Nibbana that is free from samskara. Yeah. នេះហើយបច្ចេកទេសឬក៏ហៅថាមេគាមានអង្គ8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានបើកបង្ហាញដល់យើងបើសិនបើអត់មានការត្រាស់ដឹងការត្រាស់ដឹងក្នុងលោករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេយើងអត់ស្គាល់បច្ចេកទេសនឹងទេយើងអត់ស្គាល់មេគាមានអង្គ8ហ្នឹងដើម្បីរកផ្លូវឲ្យរួចផុតពីសង្ខារវដ្តនេះទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងរួចផុតក៏ដោយសារគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញផ្លូវនឹងដល់យើងទើបយើងអាចចេញផុតពីវដ្តនេះបាននៅព្រះនិព្វានដែរ You understand? Yeah. This time I know I can teach you this. Otherwise, I will not teach this. You some of you, not even all of yogis here in the room, but some of you who have already taken the 4 sessions of retreat, you can understand, right? Yeah. You can be clear, but some of those who knew just take it now, it's not possible to understand clearly. I know. But most of you who have taken for 4 sessions of retreat, I think clearly understand, right? So look, the breath and attention is nama rupa. It's working whether you do or not, right? Whether you observe or not. It's working. This is just mind-body connection, automatic machine. It works, right? But when the Buddha came to the world, the Buddha instructs us, this is Magasacha, this is free from that samskara. Samskara, anicca, dukkha, anatta. This is really freedom from that anicca, dukkha, anatta. This is the only path that can bring you the Nibbana, which is totally free from the anicca, dukkha, anatta. You see the way? Then you will achieve other then. លោកថាប្របាក់បន្តិចសម្រាប់បុគ្គលដែលទៅមកចូលថ្មីក្នុងវគ្គទី1នេះសម្រាប់អ្នកដែលបានចូលមក4វគ្គហើយដែលបានមកបដិបត្តិជាមួយអាត្មាពិតជាយល់ហើយយល់ពីចំណុចអស់ហ្នឹងច្បាស់ហើយច្បាស់ជាងអ្នកមកតែមួយវគ្គហ្នឹងអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងអាចឃើញយោគីវិចរទាំងអស់ហ្នឹងអាចមើលឃើញទំនាក់ទំនងរវាងរូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនណាតែយើងយកសតិទៅតម្កល់ត្រង់ការកើតឡើងរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌នឹងបន្តិចប៉ុណ្ណោះឯងនេះគឺជាផ្លូវដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប្រាប់ថានេះគឺជាមគ្គសច្ចៈមានន័យថាជាសច្ចៈមួយដែលស្ថិតក្នុងលោកយៈដែលជាសច្ចៈដែលជាផ្លូវត្រូវសម្រាប់ឲ្យញាតិញោមនឹង free មានន័យថារួចផុតស្រឡះពីសង្សារវដ្តគឺញាតិញោមអាចចាប់យកនៅ
និព្វានដែលហៅថាជាបរមសុខពិតបាន You understand? Really understand? Yeah. Sadhu, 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 sadhu. sadhu. As long as you do not find this path, Magasacha, បាទ whether you are practicing this meditation with any teacher, that is almost in zero. ញាតិញោមឲ្យតែអត់ស្គាល់ផ្លូវអថង្គិកមៈមានអង្គ8នេះច្បាស់ទេញាតិញោមទៅបីញាតិញោមបាត់ទៅបដិបត្តិជាមួយគ្រូកម្មដ្ឋានណាក៏ដោយឲ្យទៅលឺកម្មដ្ឋានណាក៏ដោយតែអត់មានមគ្គសច្ចៈនៅក្នុងនឹងទេមគ្គសច្ចៈដែលជាលោកយៈណាអថង្គិកមៈនេះទេគឺការបដិបត្តិញាតិញោមនោះស្មើនឹង0 Understand? Yeah. This is similar like when you know the way to Kampong Song, you know, Yeah. you can drive safely, easily, without restlessness, right? Yeah. Without agitation, because you know the way. Yeah. You have that clear mind that you can go, you can reach the way when you drive this way, right? Yeah. Like this. Now, when you walk on this path, you are on the way to Kampong Sound, right? Yeah. Now you are on the way to Nibbana. This is the Nibbana, which is totally free from anicca, dukkha, anatta. You are on the way. You have to keep on walking. If you Yeah. don't walk on, I don't know. If you walk, there's the goal, right? Yeah. Don't The- sleep on the way before you reach Kampong Sound. Yeah. Okay. You Look. get rain there. Yeah. លោកគិតថាដូចជាយើងស្គាល់ផ្លូវទៅកំពង់សោមអញ្ចឹងកាលណាយើងស្គាល់ផ្លូវទៅកំពង់សោមយើងដឹងតាក់ទិចផ្លូវនឹងអស់ហើយយើងធ្វើដំណើរទៅបានយ៉ាងច្បាស់បានយ៉ាងស្រួលហើយនឹងងាយទៅដល់ទីដៅរបស់យើងគឺកំពង់សោមនោះឯងប្រសិនបើញាតិញោមអត់ស្គាល់ផ្លូវនឹងទេអត់ស្គាល់ផ្លូវនឹងទេញាតិញោមមិនអាចទៅដល់កំពង់សោមបានទេដូចគ្នាដែរយើងកំពុងតែស្ថិតនៅលើផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានដោយមគ្គសច្ចៈនេះឯងអញ្ចឹងថ្ងៃណាមួយញាតិញោមនឹងទៅដល់ព្រះនិព្វានជាពុំខានទេឲ្យតែញាតិញោមដើរនៅលើផ្លូវមគ្គសច្ចៈនេះយ៉ាងពិតប្រាកដដើរនៅលើអថង្គិកមៈនេះយ៉ាងពិតប្រាកដគឺលើកលែងតែញាតិញោមខ្ជិលញាតិញោមដេកលក់តាមផ្លូវអានឹងមិនដឹងទេនឹងមិនអាចទៅដល់ទេអូខេ You understand? សាធុសាធុសាធុ Don't you think you are on the way to Kampong Sound? ញាតិញោមកំពុងគិតថាញាតិញោមកំពុងទៅនៅលើផ្លូវទៅកំពង់សោមអត់ទេឥឡូវចា This time is not to Kampong Sound, but to Nibbana. ពេលនេះមិនមែនទៅកំពង់សោមទេគឺកំពុងទៅនៅពៀន Have you understood like this before? You haven't done it when you take a meditation retreat with others teacher center. អូខេ No អញ្ចឹងញាតិញោមយល់ធ្លាប់យល់អញ្ចឹងទេកាលណាញាតិញោមមិនទាន់បានមកចូលបដិបត្តិហ្នឹងញាតិញោមធ្លាប់យល់ថាត្រូវធ្វើអញ្ចឹងទៅកាន់ផ្លូវទៅព្រះនិព្វានអញ្ចឹងអត់ទេ No yeah Because I am very well trained nursing step of the Buddha Sangha, right? Yeah That Sangha is putting himself into the practice, make the Dhamma alive within himself by practice. Yeah This is the reason, this is the meaning of a Sangha, right? Yeah អញ្ចឹងហើយគឺដោយសារលោកជាអ្នកបួសហ្នឹងគឺជាអ្នកត្រូវបានបង្វឹកល្អតាមរយៈពាក្យព្រាមប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូច្នេះហើយដែលអត្តន័យរបស់ថាព្រះសង្ឃដែលយើងធ្លាប់និយាយថ្ងៃមុនថាអត្តន័យរបស់ព្រះសង្ឃហ្នឹងមានន័យថាគឺជាបុគ្គលរក្សានៅធម៌របស់ព្រះសង្ឃ So, ក្នុងខ្លួនឯងដោយការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិសតបដ្ឋាននោះឯងទើបអាចមកណែនាំញាតិញោមបានល្អអញ្ចឹងហើយអាត្មាប្រៀបធៀបព្រះសង្ឃទៅនឹងគិលានុបដ្ឋាយិកាដែលជាអ្នកបានហ្វឹកហាត់វិធីសាស្ត្រក្នុងការបម្រើអ្នកជំងឺនេះល្អហើយបានមកជួយបម្រើអ្នកជំងឺគឺញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនេះឯង you understand? Yeah If the Dhamma is not alive within myself, I cannot explain you clearly because I am free that I am away from the Dhamma. But the Dhamma is in me existing alive, right? Yeah This is the reason I try to follow the Dhamma inside myself and try to take it out and share with you, then you can understand. Yeah អញ្ចឹងហើយបើសិនបើព្រះធម៌នឹងអត់មាននៅក្នុងសន្តានរបស់អាត្មាភាពទេអត់រស់រវើកយល់ថាអត់រស់នៅក្នុងសន្តានរបស់អាត្មាភាពទេក៏មិនអាចអាត្មាភាពនាំព្រះធម៌នឹងមកបង្ហាញដល់ញាតិញោមបានដែរដូច្នេះហើយអាត្មាភាពក៏ព្យាយាមបដិបត្តិរាល់ថ្ងៃដើម្បីធ្វើឲ្យធម៌នឹងរស់រវើកនៅក្នុងសន្តានរបស់អាត្មាភាពនឹងឯងនេះហើយគឺជាអត្តន័យរបស់ពាក្យថាប្រសងដែលរក្សាធម៌នឹងឲ្យរស់រវើក
Allah, I've been practicing this Dharma for 33 years long already since I started becoming a monk. And I've never dropped this practice in my life. តាំងតែអាត្មាចេញបួសមក33ឆ្នាំហើយអាត្មាមិនដែលបោះបង់ពេលវេលាមួយថ្ងៃណាទេក្នុងការប្រព្រឹត្តបប្រតិបត្តិធម៌សតបដ្ឋាននេះអញ្ចឹង33ឆ្នាំហើយក្នុងជីវិតរបស់អ្នកបួសរហូតមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ Before I go back to my country, I don't want to leave you alone in the confusion. I just want to leave you in the clarification. មុននឹងអាត្មាចាក់ចេញពីទីនេះទៅត្រឡប់ទៅមាតុភូមិកំណើតរបស់អាត្មាវិញអាត្មាមិនចង់ទុកឲ្យញាតិញោមនៅដោយភាពច្របូកច្របល់ទេគឺចង់ឲ្យញាតិញោមយល់ធម៌នឹងឲ្យបានច្បាស់បើមិនចឹងទេញាតិញោមនឹងច្របូកច្របល់មិនដឹងថាផ្លូវមួយណាទេ Understand? Yeah. This is deep level sangha to share with the entire humanity. You are included. នេះហើយគឺជាគុណប្រសងដ៏មានជំរឿខ្លាំងដែលមានទូនាទីសម្រាប់ជួយ share ជួយចែករំលែកនៅធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដល់មនុស្សទាំងអស់រួមទាំងញាតិញោមផងដែរនៅក្នុងនោះដែរ Don't you think that your understanding, your Dhamma understanding is different from the beginning? Yeah. How deep you understand? Yeah. How deep you understand? As deeply as possible, right? Yeah. As deeply and clearly as possible, right? Yeah. Otherwise, you will not be here because this stuff becomes. You know that I try to teach you clearly in much detail, right? Yeah. And the technique becomes much deeper, much more in detail, right? Yeah. So when you're paying attention to the breathing, sitting, and paying attention to the breathing attention. Yeah. That above on that work automatic machine of the breathing and attention, you are observing, right? Yeah. The breathing and attention is whether there's a Buddha or no Buddha. It works, right? Yeah. It automatically works, but we don't know how to observe. When the Buddha appeared to the world, the Buddha instructs us Magasacha like a medicine, right? Yeah. And that medicine secure a lot of disease and kills us within ourselves, right? Yeah. How valuable and precious for our life. Yeah. ចឹងញាតិញោមឃើញច្បាស់ហើយថាតើវាមានតម្លៃប្រព័ន្ធកម្រិតណាទៅដែលតាមពិតទៅធម៌នឹងគឺកើតរលត់នៅនឹងយើងជាប្រចាំរាល់ថ្ងៃតែបើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានត្រាស់ដឹងក្នុងលោកព្រះអង្គក៏យើងមិនអាចដឹងថាមានមគ្គសច្ចៈនឹងសម្រាប់ចាំអង្គុយមើលការកើតរលត់របស់រូបធម៌នាមធម៌ដោយភាពជាអនិច្ចានឹងបានដែរព្រោះតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងក្នុងលោកទើបយើងអាចស្គាល់ថានេះជាផ្លូវដើម្បីកម្ចាត់បងនៅកិលេសដែលលោកប្រៀបថាដោយព្រះពុទ្ធលោកប្រទាននៅថ្នាំសម្រាប់ព្យាបាលរោគដល់យើងចឹងថ្នាំនេះគឺមគ្គសច្ចៈគឺជាតួថ្នាំដើម្បីសម្រាប់គេលេស That many of religious founder they can found only religion that make people blindly believe, right? Yeah. The Buddha is not like this. Buddha is teaching us the path that can lead us to right understanding. Yeah. That is called samadhi. សមាធិដូចគ្នាដែរមេដឹកនាំសាសនាដទៃទេមេលទ្ធិផ្សេងទាំងអស់នៅក្នុងលោកតែងតែបង្រៀនលទ្ធិដល់របស់ខ្លួនមួយរៀងខ្លួនមួយដោយជំនឿដ៏ងងឹបងងុលមានតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយអង្គគត់នៅលើលោកដែលទ្រង់បើកបង្ហាញការពិតដែលធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ញាដឹងច្បាស់នៅអរិយសច្ចធម៌នេះបានក្រៅពីនោះមិនមានឡើយមេដឹកនាំសាសនាឬក៏លទ្ធិផ្សេងនៅក្នុងលោកមានតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយព្រះអង្គគត់ប៉ុណ្ណោះឯង You understand? Yeah. I'm not teaching yet Vedana-nupassana much in detail. I'm just teaching Kaya-nupassana, Chitta-nupassana, Dhamma-nupassana because this is what you have experienced everyday life. អាត្មាភាពមិនទាន់បានបង្រៀនញោមអំពីវេទនានុបស្សនានៅឡើយទេអាត្មាភាពទឹមបានចាប់ផ្ដើមបង្រៀនញោមរៀងចូលទៅស៊ីជម្រៅបន្តិចពាក់ព័ន្ធនឹងកាយានុបស្សនាគឺដង្ហើមចេញចូលតែប៉ុណ្ណោះឯង Understand? Yeah. When you pay attention to the touch, the breathing and attention, when you're observing the breathing and attention, you feel thirst at the moment. That thirst is a greed, a craving, or something for water, for example. This is Cetasika, right? Yeah. This is Cetasika that you have to observe that Cetasika. For that thirst, then you wanted to drink.
Yeah. That is a mind. That Chitasika transform into the mind. You want to drink, right? Yeah. That consciousness. The thirst, Dhammanupasana Sankhara Khanda, that you observe that with the Dhammanupasana, and it transforms to Chitta. That Nupassana. Chitta is the consciousness, Vijnana Khanda, right? Yeah. Then you use the Chitta Nupasana again. The Chitta Nupasana observe, oh, this is the mind that wanting to take water. And then your body becomes a moving, right? That is the Kaya, Rupa. That Rupa is moving because of that Chittasika, that Chitta, right? Without that Chittasika, that Chitta, how this body moves. Yeah. You understand? Yeah. And nobody's command on this. Nobody tried to make it work, but they themselves are working like automatic machine, right? Yeah. Nobody understands this. Some God or someone has tried to tell you to do something. That is wrong understanding. Yeah. អូខេអញ្ចឹងព្រះអង្គប្រាប់ថាលោកម្ចាស់ប្រាប់ព្រះអង្គគ្រូលោកប្រាប់ថានៅពេលដែលយើងឧទាហរណ៍ថាយើងកំពុងតែចម្រើនមើលខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលស្រាប់តែនៅពេលនោះឯងមានស្រេកទឹកកើតឡើងមានការស្រេកទឹកកើតឡើងហើយការស្រេកនោះឯងគឺយើងអង្គធរក្នុងទីនេះសំដៅទៅលើលោភៈអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយកលោភៈនោះមកជាអារម្មណ៍មានន័យថាយើងចម្រើនធម្មានុបស្សនាពោះធម្មលោភៈនោះឯងគឺជាសង្ខារខណ្ឌដូច្នេះហើយត្រូវចម្រើនដោយធម្មានុបស្សនាតែប្រសិនបើយើងមើលចិត្តដែលកំពុងប្រកបដោយលោភៈនោះវិញគឺជាចិត្តតានុបស្សនាព្រោះមកនោះយើងអត់បានបដោតទៅលើតួស្រេកទេសង្ខារខណ្ឌទេយើងបដោតទៅលើវិញ្ញាណខណ្ឌដែលតួចេតសិកកើតរួមជាមួយនឹងចិត្តនោះឯងហើយនៅពេលដែលចិត្តនឹងចេតសិកធ្វើការដូច្នោះហើយវាក៏កម្រើកជើងឬក៏កម្រើកដៃកាយយើងទៅដើម្បីទៅយកទឹកនោះផឹកខណៈដែលយើងមើលឃើញការកម្រើករបស់រាងកាយនោះឯងគឺជាកាយានុបស្សនា You understand? Yeah. When there is a thirst, that is a kind of a loba, Yeah. right? Yeah. A kind of loba, but this loba will not bring you to the hungry ghost, right? Yeah. This is just natural positive loba, not negative loba. Yeah. លោកប្រើពាក្យថាការស្រេកឃ្លានទឹកនឹងឯងគឺជាប្រភេទមួយនៃលោភៈប៉ុន្តែវាមិនមែនជាវិសមៈលោភៈទេវាមិនមែនជាលោភៈដែលអាចនាំឲ្យយើងទៅកាន់អបាយភូមិនោះទេគ្រាន់ជាលោភៈលោកប្រើពាក្យថា positive លោភៈដែលវាជាលក្ខណៈវិជ្ជមានដែលវាមានមកគេហៅខ្មែរយើងនៃភាសាធម៌គេហៅសមៈលោភៈជាលោភៈដែលមានប្រចាំអញ្ចឹងទៅគ្រាន់តែលោភៈប្រភេទហ្នឹងมันអាចដឹកនាំយើងឲ្យទៅកាន់អបាយភូមិទេអញ្ចឹងក៏យើងនៅតែកំណត់ដឹងវាដល់ដែល If you learn in the modern science in detail, the brain, the nervous system activates that you are thirsty now. You need water, right? Yeah. The brain is sending signal to you. The brain sends you signal to take water because you need that water. Otherwise, you can die, right? Yeah. This is not positive, negative loba. This thirst is positive loba. That loba is sankhara khanda, right? When you see that loba, sankhara khanda, which technique you have to observe? Dhammanupasana. At the moment you are observing that loba thirst, this is called Dhammanupasana stipatthana, right? Yeah. And then it transforms to the mind, wanting to take the water, the mind, that comes up, and that mind is vijnana khanda, right? Yeah. That which technique you have to observe? Chittanupasana. The first, when you are thirsty, they observe as by Dhammanupasana stipatthana. Then when you want to, it transform to the chitta. That chitta should be observed by Chittanupasana, and the body movement should be which kind of the technique you have to Kayanupasana, right? Yeah. Then you know everything from the Buddha. Everything from the Buddha. That Buddha teaches the Sangha. The Sangha explain you. The Sangha explain that. The Sangha explain is Dhamma, right? Yeah. Then you have Buddha, Dhamma, Sangha. There's the way that makes you free from all samsara, samkara, anicca, dukkha, anatta. That this is the way, right? Yeah. That you are just lucky actually. Yeah. អញ្ចឹងសរុបមកវិញថាពិតណាស់ញាតិញោមពិតជាមានភ័ព្វសំណាងឬហៅថាមានបុណ្យចាស់ដ៏ច្រើនដែលអាចមកជួបនឹងពុទ្ធពធប្រសង្ឃក្នុងលក្ខណៈថាលោកបានរៀនធម៌ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានល្អហើយក៏បើកបង្ហាញដល់ញាតិញោមហើយនៅក្នុងនោះដែរក៏លោកបញ្យល់ដដែលពីរឿងថានៅពេលដែលយើងមានអារម្មណ៍ស្រេកទឹកមែនទេយើងប្រើពាក្យអញ្ចឹងចោះណាគឺតួស្រេកទឹកដែលជាតួលោ
ភៈដែលជាលោភៈដែលមានប្រចាំអញ្ចឹងក្នុងលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រគេបញ្យល់ថាមានន័យថារាងកាយរបស់យើងនឹងបញ្ជូនសញ្ញាទៅឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងបញ្ជូនសញ្ញាថាយើងមានតម្រូវការដោយទឹកហើយប្រសិនបើយើងអត់ឲ្យរាងកាយនោះបានផឹកទឹកទេវានឹងធ្វើឲ្យយើងស្លាប់ក៏បានដែរវាអាចជាបច្ច័យឲ្យយើងស្លាប់ប៉ុន្តែយើងនិយាយចឹងភាសាអ្នកអភិធម្មគេស្ដាប់អត់បានទេគេថាខុសហ្នឹងធัวព្រោះមែនតែនទៅគឺរូបធម៌វាអត់អាចធ្វើការងារអីកើតទេមែនទេព្រោះវាជារបស់អត់ដឹងតែយើងនិយាយបែបលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រគេពិសោធន៍គេនិយាយអានឹងយើងថាតាមលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រទេកុំយកអភិធម្មមកនិយាយត្រង់ចំណុចហ្នឹងនាំតែឆ្លោះគ្នាយល់ទេដូចគ្នាដែរគឺមានន័យថាចិត្តលោភៈហ្នឹងកំពុងតែកើតឡើងអញ្ចឹងយើងយកធម្មមានឧបស្សនាមកមើលតួចេតសិកដែលកំពុងស្រេកដែលគេហៅថាជាប្រភេទមួយនៃលោភៈនោះឯងហើយចិត្តដែលប្រកបដោយលោភៈហ្នឹងយើងត្រូវយកចិត្តតានុបស្សនាមកមើលហើយកាយយើងដែលស្ទុះទៅដែលដើរទៅរកទឹកនោះឯងគឺជាកម្រាកាយពីចិត្តដែលប្រកបដោយលោភៈនោះឯងគឺយើងត្រូវយកកាយានុបស្សនាមកមើលដោយអរិយាបថបពៈអីចឹងជាដើមទៅយល់ទេអូខេ If you know this way, do you think you need to go somewhere else to learn again, or you have to practice within yourself? Yeah, have to practice. Sadhu, sadhu, sadhu. If you go to somewhere else to practice looking for another teacher, I'll drive you out of Cambodia. Yeah. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាបើញាតិញោមយល់ច្បាស់អញ្ចឹងហើយមិនបាច់ចាំទៅរកគ្រូណាទេញាតិញោមមានតែព្យាយាមបដិបត្តិតខ្លួនឯងឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅបើសិនបើទៅរកគ្រូផ្សេងខ្ញុំចង់និយាយស្ដាយថាគ្រូដែលខុសទិសដៅណាលោកនឹងដេញញាតិញោមចេញពីប្រទេសកម្ពុជាហើយ You understand? Yeah. Because this is my compassion too, because you have already reached that way, the path, right? Yeah. That the path will lead you to achieve nibbana. That nibbana is free from anicca, dukkha, anatta. You are already on the way. Yeah. Why do you need to look for something else? Because this is from the Buddha, right? Yeah. ព្រោះថាញាតិញោមកំពុងតែនៅលើផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានហើយជាទីរំលត់ទុកគ្រប់យ៉ាងហើយជាទីរំលត់ផុតពីភាពជាអនិច្ចតាធម៌ហើយជាទីរំលត់ផុតពីភាពជាអីគេទុក្ខតាធម៌ហើយសួរថាដល់អញ្ចឹងហើយញាតិញោមត្រូវការអីទៀតកាញ់ញោមត្រូវការតែផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានមែនទេឥឡូវញាតិញោមមកនៅលើផ្លូវហ្នឹងញាតិញោមទៅរកពីណាទៀត Okay. You understand? Yeah. At the same time, you are just lucky because you learn the Buddha Dhamma with the scientific understanding, right? Yeah. Otherwise, this Dhamma is something maybe imperfect, but now this Dhamma can be supported by scientific research and understanding. That Dhamma is really perfect. Yeah. ចឹងហើយញាតិញោមពិតជាមានភ័ព្វសំណាងណាញាតិភ័ព្វសំណាងនោះន័យថាម៉េចក្នុងន័យថាញាតិញោមបានសិក្សាធម៌ព្រះអង្គយ៉ាងពិតប្រាកដហើយថែមទាំងអាចទទួលយកនៅទស្សនៈរបស់វិទ្យាសាស្ត្រផ្សេងៗដែលភ្ជាប់ជាមួយធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានទៀតមានន័យថាញាតិញោមរៀនធម៌ព្រះពុទ្ធជាក់ស្ដែងហើយគឺពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងនោះឯង You understand? Yeah. On this technique taught by the Buddha, handed down by the Sangha, you are walking on it, you will achieve nibbana. You don't need to go around and around to find something else. This is not the way to do, right? Yeah. អញ្ចឹងហើយមានន័យថាធម្មៈនេះធម៌នេះគឺត្រូវបានបង្រៀនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយត្រូវបានចែករំលែកដោយព្រះសង្ឃដែលបានរៀនផ្ទាល់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមនោះឯងញាតិញោមគឺមានន័យថាញាតិញោមនឹងបានទទួលនៅផ្លូវដ៏ត្រឹមត្រូវហើយអញ្ចឹងយើងកំពុងតែស្ថិតនៅលើផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានហើយអញ្ចឹងមានតែបន្តដំណើរប៉ុណ្ណោះឯង You know now the technique also how you have to do it. You don't need to disturb any guru's technique. You don't need to compare with any guru's technique, right? Yeah. You have the Buddha's technique handed down by the Sangha, nursing step to take care of you. ញាតិញោមមិនបាច់ចាំទៅរបច្ចេកទេសពីគ្រូណាផ្សេងទេញាតិញោមមានបច្ចេកទេសពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផ្ទាល់ហើយបើបានបច្ចេកទេសពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផ្ទាល់ហើយវាអស់គ្រូត្រឹមហ្នឹងហើយវាលែងមានគ្រូធំណាជាងគ្រូនឹងទៀតហើយអញ្ចឹងឲ្យតែញាតិញោមចាត់ទុកថាបច្ចេកទេសហ្នឹងគឺជាបច្ចេកទេសរបស់គ្រូដើម You understand? Yeah. That Sangha here in front of you is very well trained in Mahaganda. Thousands of monks who study there. And also himself practiced in the forest for more than 20 years long. And this is now coming to you as
is a free dharma, right? Yeah. You don't need to buy it actually. យ៉ាចឹងហើយគឺព្រះសង្ឃដែលកំពុងតែនិយាយថាតំណាងព្រះសង្ឃចាស់កុំឲ្យថាព្រះសង្ឃខ្លាចខ្មែរយើងយល់ទៅរឿងផ្សេងដែលជាភិក្ខុមួយរូបជាព្រះសង្ឃអ្នកបួសមួយរូបដែលកំពុងស្ថិតនៅមុខញាតិញោមនេះក៏ជាអ្នកបួសដែលបានសិក្សាលោកប្រាប់ថាអ្នកបួសដែលបានបង្វឹកក្នុងបត្រៃបិដកអត្តកថាដីកាការបង្រៀននឹងនៅវត្តមហាខន្ទយងនឹងបានល្អឥតខ្ចោះដែរហើយបានក្នុងចំណោមសង្ឃទាំងអស់រាប់ពាន់អង្គដែលសិក្សានៅទីនោះអញ្ចឹងក៏ជាសង្ឃមួយរូបដែរជាអ្នកបួសមួយរូបដែរហើយបន្ទាប់ពីនោះឯងក៏បានចេញទៅបដិបត្តិចំពោះមេរៀនដែលខ្លួនបានរៀននឹងអស់រយៈពេលជាង20ឆ្នាំដែរនៅក្នុងព្រៃអញ្ចឹងហើយញាតិញោមពិតជាមានភ័ព្វសំណាងខ្លាំងណាស់ដែលបានមករៀនជាមួយព្រះសង្ឃដែលបាន well train មានន័យថារៀនបានល្អហើយញាតិញោមមិនបាច់ចាំបង់លុយថ្លៃសេវាបង្រៀននឹងមកកាក់ម៉ាសេនទេបងលុយឲ្យតែគ្រូវណ្ណៈទៅបានហើយអូខេសាធុ So when you are paying attention to the breathing and attention, when you want to take the water, there is a thirst, right? Yeah. That thirst is a positive loba because the water you need, right? Yeah. This is not negative loba. This is positive loba. The positive loba, you can use it, but even positive loba, you observe it, it disappears, right? Yeah. It cannot bring any result to you to the next life because it disappeared. Yeah. អញ្ចឹងហើយសូម្បីតែលោភៈដែលញញោមចង់ផឹកទឹកហ្នឹងក៏ជាទូលោភៈដែរអាការដែលលោភៈប្រភេទហ្នឹងមានន័យថាប្រសិនបើញញោមទុកបណ្ដោយឲ្យលោភៈហ្នឹងកើតឡើងតាមសម្រួលអញ្ចឹងទៅញញោមទៅយកទឹកហ្នឹងដោយលោភៈផឹកទៅអាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងបន្តពូជជាតិក្រោយទៀតប៉ុន្តែប្រសិនបើញាតិញោមយកសតិប្បដ្ឋានមកមើលវាខ្វះអាលោភៈប្រភេទហ្នឹងក៏វារលត់ទៅដល់ពេលវារលត់បាត់ទៅវាអត់បានបន្តពូជទុកពូជវាតទៅទៀតទៅដល់ជាតិក្រោយទេអញ្ចឹងវាត្រូវបានកាត់ផ្ដាច់បន្តិចម្ដងយល់ទេញាតិញោម Okay. You understand? Yeah. So you have to make the difference what you need and what you want. I said very often that sometimes your body needs, like the body, we need water, not we want, right? Yeah. Nobody drink water because of want it, right? Yeah. Nobody wants the water, but you need it. Yeah. Why you need? Your brain, your body needs the water because you have a dehydration at the moment. You have a lot of sweats, right? Yeah. That body responds to the brain, Yeah. right? And the brain sends a signal that I need water. That thirst rise, right? That thirst created the mind, the consciousness to drink water. Yeah. Then the body becomes moving. This is automatic machine. Whether you observe or not, when the Buddha is here, you have an extra technique you have to observe to achieve nibbana. Yeah. អញ្ចឹងលោកប្រាប់ថាអាត្មាតែងតែនិយាយបញ្យល់ពាក្យថា what you need and what you want មានន័យថាអាការយើងស្រេកទឹកនេះវាជាតម្រូវការរបស់រាងកាយមិនមែនជាវាមិនមែនជាចំណង់ទេវាមិនមែនជាចំណង់ពាក្យប្រើផ្លូវលោកណាវាមិនមែនជារបស់ដែលយើងចង់ទេពីណាទៅចង់ផឹកទឹកមែនទេលោកសួរថាពីណាចង់ផឹកទឹកមានណាចង់ផឹកទឹកទេប៉ុន្តែដោយសាររាងកាយនឹងវាត្រូវការទឹកនឹងដល់ពេលវាត្រូវការទឹកនឹងអារាងកាយវាធ្វើការជាមួយនឹងខួរក្បាលរបស់យើងនេះអានេះនិយាយបែបវិទ្យាសាស្ត្រគេនិយាយចឹងណាមិនធေါ်និយាយចឹងណាដោយសារអញ្ចឹងហើយគឺវាត្រូវការផឹកទឹកនឹងដោយតម្រូវការអញ្ចឹងកាលណាតម្រូវការសំបីតារបស់ដែលជាតម្រូវការនេះក៏យើងយកមកជាអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានដែរតែបើភាសាធម៌អានឹងគេហៅលោភៈតែម្យ៉ាងទេទោះបីឯងតម្រូវការក៏ដោយឯងអីគេរបស់ដែលត្រូវចង់ផឹកនឹងក៏ដោយអានឹងក៏គេហៅថាលោភៈអញ្ចឹងហើយបានលោកប្រាប់ថាយើងផឹកទឹកនេះដោយភាពជាតម្រូវការមិនមែនព្រឹកទឹកដោយការយើងចង់ផឹកទេអូខេ You understand? Yeah. What you need is actually, it is panya. Because now I teach you, even thirst, there is thirst for water, but your brain sends a signal, right? Yeah. And your body needs water because it has dehydration. And it activates the brain. The brain sends a signal as you want water, send thirst as a signal, right? Yeah. Then you experience that thirst, and this experience disappear, anicca. As soon as you observe it, anicca, right? Yeah. And then it transforms the chitta, nama. And because of that nama, the body, rupa, moving, that you observe that rupa by kaya nupassana, stipatthana. Yeah. Then you see, if you don't learn the four technique, how can you do it? Some people, some teachers are teaching only observe it and anupassana. This is wrong, right?
Yeah. Otherwise, how one Buddha teaches four methods, right? Yeah. Not only one method. Some teachers are there strongly teaching Vedanupasana. That is wrong. I don't accept it. អាត្មាភាពចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមកន្លែងហ្នឹងដែរដោយសារយើងរស់នៅសពថ្ងៃហ្នឹងយើងត្រូវជួបរឿងទាំងអស់ហ្នឹងមានន័យថាអេរិយាបថទាំង4ហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនបច្ចេកទេសយើងហ្នឹងទាំង4បច្ចេកទេសមានន័យថាកាយានុបស្សនាអីគេវេទនានុបស្សនាចិត្តានុបស្សនាធម្មានុបស្សនាប៉ុន្តែដូចអាត្មាភាពលើកឡើងមិញអញ្ចឹងគឺត្រង់ថាយើងស្រេកទឹកហ្នឹងយើងត្រូវមើលត្រូវយកសតិហ្នឹងគឺមកកំណត់ដឹងណាដោយតួបញ្ញាយើងនឹងឃើញចិត្តឬក៏ថាយើងឃើញចេតសិកដែលតួស្រេកនឹងមិញលោភៈមិញហ្នឹងវានឹងជាអនិច្ចាវាជារបស់ដែលកាត់រលត់ទៅវិញអញ្ចឹងតែចំពោះគ្រូផ្សេងដែលអាត្មាមិនសូវជាពេញចិត្តទេមិនសូវជាគប់ចិត្តទេដោយសារបង្រៀនសង្កត់ធ្ងន់តែលើបច្ចេកទេសមួយគត់គឺវេទនានុបស្សនាក្នុងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងវាមិនមែនជួបតែរឿងវេទនាមួយយ៉ាងទេវាត្រូវជួបរឿងទាំងអស់នឹងអញ្ចឹងហើយបើសិនជាមានតែវេទនានុបស្សនាហេតុអីបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិញ្ញាដល់4ន័យគឺដោយសារវាមានរឿងទាំង4ហ្នឹងបានវាប្រើប្រាស់ក្នុងជីវិតគ្រប់គ្រាន់ជីវិតយើងជួបនឹងគ្រប់គ្រាន់បានអញ្ចឹងបើពាក់ព័ន្ធចិត្តយើងយកចិត្តទៅបើពាក់ព័ន្ធកាយយកកាយទៅពាក់ព័ន្ធនឹងអីគេវេទនាយកវេទនាទៅពាក់ព័ន្ធនឹងធម្មៈយកធម្មៈទៅ Okay Understand? Yeah. You are just lucky because some teachers are really strongly. They put their ideas in the Buddha's teaching. Vedana. This is something wrong. It's not right. Otherwise, why the Buddha teaches 4 techniques to the people, right? Yeah. We have to accept the 4 techniques. Now you experience the mind, consciousness, Cetasika, and Rupa. They are working. For example, as soon as you wake up, you see the Vedana or wanting to wake up. Yeah. As soon as you wake up, you experience Vedana or you want to wake up. លោកសួរថា You want to wake up. This is what Vedana or mind. Mind. Nama, right? Yeah. Chitta. That chitta makes you wake up, right? Yeah. And your body becomes slowly getting up, right? Yeah. That chitta, Cittasika, and Rupa are working, right? Yeah. The Vedana is not too Vedana is far away from that situation. This is the way that I left the Vedana a little bit far away from this technique. Yeah. នេះហើយក៏ជាបច្ចេកទេសមួយដែលអាត្មាភាពមិនសូវនិយាយសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើវេទនានុបស្សនាដែរឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងក្រោកពីដេកចិត្តដែលយើងក្រោកពីដេកយើងត្រូវមើលចិត្តយើងអត់បានមើលវេទនាទេអញ្ចឹងនេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាបង្រៀនមិនសូវសង្កត់ធ្ងន់លើវេទនាគឺចង់និយាយថាបើចិត្តយើងចង់ក្រោកពីដេកយើងត្រូវមើលចិត្តនោះឯង Understand? Yeah. So when you want to eat, is it Vedana or Chitta? Chitta. That Chitta is consciousness. That is Vijnana Khanda, right? Yeah. That what kind of technique you have to observe Vijnana Khanda? Chitta-nupassana. The Vedana-nupassana is too far away from that, right? Yeah. You want to eat it, and because of that Chitta, the body becomes moving, right? Yeah. And you observe the body, Rupa, the movement of the body. Then you follow slowly. Sometimes you see someone is not nice and you feel angry. This is Chitta or Cetasika? Chitta or Cetasika? Cetasika, you are angry, right? Yeah. That anger is dosa. Dosa is Chitta or Cetasika. Yeah. And which technique you have to observe? Dhammanupassana. This is well-trained student. That you will never be wrong if you go this way, right? Yeah. ហ្នឹងហើយបើសិនបើញាតិញោមដើរតាមផ្លូវហ្នឹងហើយតាមការបង្រៀនដោយអាត្មាបើកបង្ហាញហ្នឹងហើយនិយាយឆ្លើយត្រង់ត្រូវគ្រប់ម៉ាត់អញ្ចឹងមានន័យថាញាតិញោមគឺជាសិស្សដែលបានបង្វឹកល្អហើយអញ្ចឹងញាតិញោមម្លែងមានផ្លូវខុសទៀតហើយ Understand? Yeah. Of course the same when you are hungry then your body activate the brain, right? Yeah. That your brain sends a signal that you are hungry, right? Yeah. That is chitta. That you want to eat something, right? Yeah. That chitta is moving the body, rupa, right? Yeah. That is mind-body connection, nama rupa. You are observing. At the moment you achieve nama rupa paticcheda jnana, no personal identity, no doubt, right? Yeah. No personal identity, sakaya deity is removed. No doubt, vicikiccha is removed. Yeah. It is the quality of sotapanna. Yeah. អញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលញាតិញោមមើលឃើញទំនាក់ទំនងរវាងរូបធម៌និងនាមធម៌ឧទាហរណ៍ញាតិញោមមានចិត្ត
เจาะเคลียนการล้างในពេលដែលเคลียនการឡើងនិយាយតាមលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រគឺមានន័យថារាងកាយរបស់យើងបញ្ជូនសញ្ញាទៅដល់គ្រួក្បាលថាយើងឃ្លានហើយវាជាតម្រូវការរបស់រាងកាយដែលត្រូវបរិភោគអាហារអញ្ចឹងញាតិញោមយកអីគេយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទៅមើលការទំនាក់ទំនងរវាងរាងកាយនិងចិត្តអញ្ចឹងមានន័យថាបើញាតិញោមចែកដាច់ថារាងកាយហ្នឹងវាគឺជារូបធម៌ហើយចិត្តដែលកំពុងតែឃ្លានហ្នឹងគឺជានាមធម៌នោះឯងញាតិញោមមានអីគេមាននាមរូបបរិជេតញាណដែលកំណត់ដឹងថានេះជានាមធម៌នេះជារូបធម៌ម៉ោងហ្នឹងញាតិញោមមានសកាយតិថិសម្គាល់ថាអញនៅក្នុងនឹងឯងអត់ទេមានសេចក្តីសង្ស័យទេអញ្ចឹងហើយមានន័យថាញាតិញោមម៉ោងហ្នឹងកំពុងតែហ្វឹកហាត់ដើម្បីឲ្យបានគុណធម៌ដែលជាសោតាបណ្ណបុគ្គលមានន័យថាគណៈដែលញាតិញោមមានអាហ្នឹងគឺញាតិញោមជាសោតាបណ្ណបុគ្គលតែមិនមែនជាសោតាបណ្ណបុគ្គលដែលជាអរិយបុគ្គលទេព្រោះវាអត់ទាន់ដាច់ដោយសមុជឆេតយល់ទេញាតិញោម Okay. So when also similarly when you want to go to the toilet you have a stomach ache, you are right? Yeah. When you want to go to the toilet, you don't know actually, but that rupa activate the brain because this is nama rupa connection, right? Yeah. Mind body connection. If that rupa activate the brain activation rising, then the brain sends a signal. You want to go to the toilet. That is consciousness, right? Yeah. Chitta, body consciousness, chitta. That chitta wanted to go to the toilet, and slowly your body is moving, the mind-body connections again, right? Yeah. Then you are observing this. You are free. That observing means free from the personal identity and also doubt, right? Yeah. Personal identity, sakaya deity, doubt is vichikiccha. They are removed by rightly understanding sama deity, magasacha. Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថាក៏ដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលញោមចង់ចូលបន្ទប់ទឹកដោយសារយើងហៅថាឈឺពោះហ្នឹងមិនមែនសំដៅតែរោគកាពះទេណាមានន័យថាឈឺពោះហ្នឹងគឺវាដល់ពេលដែលវាបង្ហាញថាត្រូវបញ្ចេញមកវិញអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចនេះអរូបធម៌ដែលនៅក្នុងពោះរបស់យើងហ្នឹងវាបញ្ជូនសញ្ញានិយាយតាមវិទ្យាសាស្ត្រគឺបញ្ជូនសញ្ញាទៅខួរក្បាលថាដល់ពេលត្រូវបញ្ចេញហើយអញ្ចឹងញោមអាចយកអាហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានពេលដែលញោមដើរទៅហ្នឹងគឺតួពេលដែលរូបធម៌កម្រើកហ្នឹងគឺជាតួរូបធម៌ចិត្តដែលចង់កម្រើកចូលទៅដល់បន្ទប់ទឹកហ្នឹងគឺជានាមធម៌អញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមកំណត់ដឹងអញ្ចឹងថាចិត្តនិងរូបនិងនាមហ្នឹងកំពុងធ្វើការអញ្ចឹងដោយមគ្គសច្ចៈគឺស្តបដ្ឋានវិបស្សនានេះឯងមកហ្នឹងញាតិញោមអត់មានសម្គាល់ឃើញថាអញជាអ្នកចូលបន្ទប់ទឹកទេណាអញ្ចឹងសកាយតិថិមានទេអត់មានទេហើយវិជកិច្ឆាដែលសង្ស័យទៅលើបដិបទានឹងជាដើមហ្នឹងក៏លែងមានដែរ You understand? Yeah. So as soon as you feel you experience the thirst, you have to observe the thirst by Dhammanupassana, right? That I'm just going to teach you in detail technique, right? Detail technique to go deeper into your khandhas. This is the way that I'm now teaching. Please be aware and pay more attention to. Yeah. អញ្ចឹងអាត្មាភាពបង្រៀនញាតិញោមជ្រៅចូលទៅបន្តិចម្ដងហើយពាក់ព័ន្ធនឹងខណ្ឌ5របស់ញាតិញោមហ្នឹងអញ្ចឹងមិញសិតតែជាអាការៈដែលពាក់ព័ន្ធនឹងខណ្ឌ5ទាំងអស់អញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវតែ pay attention យកចិត្តទុកដាក់ឲ្យមែនតែនណាព្រោះមិញដូចជានិយាយអំពីការឃ្លានមិញស្រេកទឹកឃ្លានអីហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងក៏សិតតែពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងដែលប្រកបក្នុងខណ្ឌ5របស់យើងជាប្រចាំដែរ Understand? Yeah. So whenever you observe the thirst, it anicca disappear, right? Then you got a vipassana jnana because the first you know nama rupa paticcheda jnana. Now I'm teaching you the vipassana jnana, right? Yeah. But without nama rupa paticcheda jnana, vipassana jnana is almost impossible. Even if you get it, it's randomized, not systematic, not a professional way. It is just traditional way, right? Yeah. Traditional way brings you nothing and nowhere, but professional way, a lot of skill that will bring you to the really professional goal. Yeah. ចឹងហើយនៅពេលដែលញាតិញោមមាននាមរូបបរិច្ឆេទញ្ញាណដែលអាចកំណត់ដឹងថានេះជានាមធម៌និងរូបធម៌ហើយអាត្មាភាពនឹងបន្តដំណើរទៅមុខបន្តិចទៀតគឺពាក់ព័ន្ធនឹងពីវិបស្សនាញាណនោះវាកើតឡើងតាមលំដាប់យ៉ាងដូចម្ដេចហើយក៏លោកបញ្ជាក់ទៀតថាប្រសិនបើញាតិញោមទៅតាម
ប្រពៃណីទេធ្វើកិច្ចការងារនឹងទៅតាមប្រពៃណីទេញាតិញោមអត់មានចំណេះជំនាញពិតប្រកបទេអញ្ចឹងតើតែញាតិញោមត្រូវបានហ្វឹកហាត់ដោយភាពជាអ្នកជា professional ខ្លាយហៅវិជ្ជាជីវៈពិតប្រកបទៅញាតិញោមមានជំនាញយ៉ាងពិតប្រកបអញ្ចឹងទៅតាមលំដាប់ក្រោយពីបាននាមរូបបរិច្ឆេទញ្ញាណហើយញាតិញោមនឹងឡើងទៅដល់វិបស្សនាញាណតាមលំដាប់ Okay. You understand? So that when you observe the thirst, when you want, for example, when you are sitting in meditation that you want to drink, that you have to observe the thirst disappear, right? Yeah. And you are still wanting to drink the water, that chitta disappear, anicca, right? Yeah. And then because of that chitta, your body is moving. That pay attention to your movement of the body. The hand, for example, taking the water bottle and we're opening everything. You have to closely pay attention to this movement, right? This is called Kaya Nupassana, that moment, right? Yeah. Kaya Nupassana is a little bit long because Kaya is a little bit longer than the Nama, right? Yeah. Rupa is longer span than Nama. Yeah. This is the reason Kaya Nupassana is a little bit longer. So you open the cup, the bottle, and put the water into the mouth. All those processes you have to be in detail. When you do next retreat, it will be much more than detailed than now. Yeah. អញ្ចឹងហើយគឺអាត្មាបញ្ជាក់លើកចំណុចត្រង់ថាពេលដែលយើងឃ្លានទឹកនឹងឬក៏ស្រេកទឹកនឹងឡើងរាងកាយរបស់យើងនឹងក៏ធ្វើដំណើរទៅចាប់យកដបទឹកឧទាហរណ៍ជាដបទឹកចោះអញ្ចឹងតិចទៀតអាត្មាបង្រៀនចូល detail ពីរឿងអេរិយាបថនៃការទៅចាប់ដបទឹកនឹងដោយសតិប្រភេទហ្នឹងប៉ុន្តែដោយសាររូបធម៌និងនាមធម៌វាមានលក្ខណៈខុសគ្នាអាយុរបស់រូបគឺវែងជាងអាយុរបស់នាមអញ្ចឹងមានន័យថាយើងធ្វើកិច្ចការងារពាក់ព័ន្ធនឹងរូបធម៌ហ្នឹងវាត្រូវការប្រើពេលមើលទៅហាក់ដូចជាយឺតជាងអញ្ចឹងដែរតែបើនាមធម៌កាត់ឲ្យលុតគឺលឿនខ្លាំងណាស់មិនមែនថារូបធម៌នឹងវាអត់កាត់ឲ្យលុតទេប៉ុន្តែវាយូរជាងអញ្ចឹងហើយបានធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងត្រូវការរៀនកាយានុបស្សនារៀង detail ជាងរៀងលម្អិតជាងចិត្តតានុបស្សនាអីជាដើម You understand? Yeah. So after drinking water and you just come back to normal state and just pay attention to the breathing and breathing out again and breath and attention, observing that attention is also one pair of breath and attention is anicca, right? Yeah. One pair of breath and attention is anicca. The vipassana jnana there rises, right? Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងតាមតនគ្រប់អេរិយាបថតង់ពីយើងកាន់ដបទឹកបើកដបទឹករហូតដល់យើងដាក់ចូលក្នុងមាត់របស់យើងហើយពេលដែលយើងផឹកចប់ហើយយើងត្រូវតែយកសតិរបស់យើងនឹងមកកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលទៀតហើយមើលឲ្យឃើញថាដង្ហើមចេញចូលដែលមកគូវាចេញនឹងចូលហ្នឹងគេហៅមកគូ one pair ដែលលោកប្រាប់ហ្នឹងមកគូរបស់វាហ្នឹងគឺជាអនិច្ចតាធម៌ជាធម៌ដែលកើតហើយរលត់កើតហើយលុត Okay. You understand? Yeah. That when you see that one pair of breath and attention, anicca, one pair of breath and attention, anicca, but your magga saccas they're free from that anicca, right? Yeah. This is the reason that magga saccas are free from that anicca. That free path will lead you to nibbana, which is totally free from anicca, dukkha, anatta. Yeah. នេះហើយបានជាមគ្គសច្ចៈនឹងជាផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានដែលហៅថាជាទីរំលត់ឬក៏ទី free from នឹងមានន័យថាជាទីរំលត់ផុតពីទុក្ខទាំងអស់ដោយសារអីសូម្បីតែមគ្គសច្ចៈខ្លួនឯងនឹងក៏ជាសភាវធម៌ free ពីការដែលចូលទៅពាក់ព័ន្ធដោយការរលត់របស់អីគេរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌ដែលជាអារម្មណ៍របស់ខ្លួនដែរដូច្នេះហើយនេះហើយជាផ្លូវដែលសម្រាប់ទៅកន្លែងដែល free ដូចគ្នាទៅកាន់ free ផុតពីខណ្ឌគឺនៅពេលហ្នឹងគឺអត់មានខណ្ឌទៀតទេសូន្យពីខណ្ឌ Understand? Yeah. Don't you see that observing my magga saccas free from that one pair of rupa, breath and attention, nama rupa? Yeah. You see that free? Yeah. That is the way that you are walking. That you are walking, that you will reach the goal, nibbana, which is totally free from anicca, dukkha, anatta. Yeah. នឹងហើយគឺជាផ្លូវមាគាដែលរួចផុតពីសេចក្តីទុក្ខពិតប្រាកដសេចក្តីទុក្ខនោះឯងគឺអនិច្ចទុក្ខនិងអនត្តាដែលជាសង្ខារៈធម៌មិនមែនអនត្តាដែលជានិព្វានទេណាព្រោះនិព្វានក៏ជាអនត្តាដែរស្ដាប់ឲ្យទាន់ណាអូខេ So to observe
anicca, dukkha, anatta. There are 4 methods the Buddha has already taught, right? Yeah. The Buddha has already taught. If someone comes to teach you, just follow Vedana Nupassana, go away, don't learn. You will Yeah. never reach that goal, right? Yeah. Because they have not very well trained and skillfully. Yeah. ចឹងលោកប្រាប់ថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនយើងគឺស្តបដ្ឋាន4នៃឬហៅ4បច្ចេកទេសចឹងបើមានគ្រូណាមួយមកបរៀនតែមកបច្ចេកទេសឲ្យថាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេញាតិញោមទៅឲ្យឆ្ងាយទៅព្រោះដោយសារអីគ្រូនោះមិនបានរៀនពិតប្រាកដទេមិនបានរៀនពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយពិតប្រាកដទេមិនបានបដិបត្តិពិតប្រាកដទេយល់នៅ So look, now you are learning throughout the sessions after session, 7 sessions after session. Do you see I have taught very often Vedana or Chitta Dhamma Rupa? ញាតិញោមឃើញអាត្មានិយាយវេទនាញយជាងគេឬក៏និយាយអំពីរូបៈអីគេនាមៈសំទោរូបៈចិត្តៈនឹងធម្មៈ So within yourself, do you experience very often Chitta, Chittasika, Rupa or Vedana? That's Vedana is a little bit far away, right? Yeah. It happens, of course, it rises, but it's too far away still, right? As Yeah. soon as you wake up, what did you discover? What do you discover? Yeah. Chitta, right? You want to Yeah. wake up, maybe hungry, you want to eat something, there are Chitta, Chittasika, right? Yeah. Then you are observing. As soon as you wake up, if you have that energy, you can start practicing this meditation even when you are at home, right? Yeah. You need to train yourself to be more and more skillful. Then you can do at home. Yeah. អញ្ចឹងហើយញាតិញោមគិតមើលតាំងពីពេលដែលយើងក្រោកពីដំណេកឡើងគឺស្អីជាអ្នកកើតមុនគេគឺចិត្តណាអញ្ចឹងញាតិញោមពេលដែលចិត្តនឹងកើតរួចហើយមិនកាយយើងកម្រើកមិនអីគេរូបហើយពេលដែលធម្មៈណាមួយក្នុងចំណោមចេតសិកដែលដកវេទនាចេញហ្នឹងមិនកើតឡើងដែរអញ្ចឹងមិនធម្មានុបស្សនាអញ្ចឹងហើយសូម្បីវេទនានុបស្សនាមិនមែនថាអត់មានទេគឺមានប៉ុន្តែវេទនានុបស្សនាយើងមិនសូវបានសង្កេតញយទេមិនសូវប្រកបញយ You understand? Yeah. The Vedana Nupassana, do you think that Vedana Nupassana is more important than other technique? No. This is a little bit still far away, right? Yeah. Because when I reach that, I will tell you, I will teach you much more in detail. But now you experience Chitta, Chittasika, Rupa, right? Yeah. For example, when you see something, as soon as you see that eye consciousness rises, right? That our eye consciousness is with Upaka Vedana. Yeah. Right? You learn already Upaka Sahakatan Chakuvinyana. Yeah. If you don't observe the Chakuvinyana, if you don't observe it, you will not see anicca. But that Chakuvinyana, whether you observe or not, it is anicca, right? Yeah. Then you feel something, look, you don't like something. To see someone you don't like, right? Yeah. That is Chittasika, not Chakuvinyana. Yeah. Don't be confused. That is when you don't like something. This is not Chitta. This is Chittasika, right? Yeah. Chakuvinyana doesn't like because it's Upeka. Yeah. As soon as you see, you feel nothing. For example, like I'm seeing on my iPad, I feel nothing. Yeah. This is Upeka Vedana Chakuvinyana, right? Yeah. When you feel something you don't like, it is Chittasika. Yeah. Like means dominance. Chittasika. That Chittasika should be observed by Dhammanupassana. Always there within yourself. Chitta, Chittasika, Rupa. They are connecting. This is the reason scientists said you have to learn mind-body connection by mindfulness meditation. Yeah. ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើញាតិញោមកើតចិត្តថាឃើញរូបារម្មណ៍នៅពេលដែលកើតចិត្តថាឃើញរូបារម្មណ៍នោះឯងវាប្រកបដោយឧបេក្ខាវេទនា ចឹងអ្វីដែលញាតិញោមមើលញាតិញោមត្រូវមើលចិត្តញាតិញោមមិនបានមើលឧបេក្ខាទេយល់នៅចឹងក៏ដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលញាតិញោមខឹងញាតិញោមកើតសេចក្តីខឹងឡើងគឺខឹងនោះគឺជាតួចេតសិកមិនមែនជាតួចិត្តទេចឹងញាតិញោមត្រូវប្រើអីគេធម្មានុបស្សនាដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលញាតិញោមខឹងកើតឡើងញាតិញោមកើតទោមនស្សវេទនាទោមនស្សមានន័យថាមិនសប្បាយអញ្ចឹងនៅពេលដែលមិនសប្បាយវាផ្សំពីធាតុច្រើនដែលយើងមិនផ្ដោតទៅលើពាក្យតែទោមនស្សដែលជាតួវេទនាតែម្យ៉ាងទេនៅក្នុងនោះមានចេតសិកប្រកបដោយច្រើនមកហ្នឹងក៏ពេលដែលយើងមើលរកដែលលេចធ្លោដោយទោមនស្សហ្នឹងក៏
dương mơ đòi thom miên upa sana đài mình men mơ đòi về tình upa sana thì lương lên tại nhiệt nhóm từ mưa tại tu về tình tại mày giang đại vì trên nhà ca đã bảo viện nút tớp chia về tình upa sana You understand? yeah That Vedana is still far away from daily life because Vedana is too far away. Nobody is suffering most of the time, right? yeah Sometimes you feel like, sometimes you feel dislike. These are just normal and Chetasika. yeah chân lô pha về tình yêu nó mẹ tên tới cứ oi mưa rồi thằng ngày nó cứ dương mình sơ ban sân kế tê tai bao dương sân kế đó lại cho nói đâu mà dương khăn nó tô xạ nó cứ dướng đằng lườn dương tròn ban nó dướng đằng lườn mẹ tên tới dương experience cho mùi rương nó tràn chiên ca đã đại dương từ mớ về tình yêu từ tiệt ok. And here also the domanasa, dosa, you have to see that domanasa, dosa, Chetasika and Vedana, you have to make it clear. So just feel you don't like, it is not a feeling, right? Yeah. When you see something you don't like and you feel immediately you don't like, this is not feeling, it is just Chetasika, right? Yeah. When you see someone you don't like, Yeah. you feel that you don't like, simple, Yeah. right? Yeah. It is Chetasika. But when you really feel inside, deep, it is domanasa Vedana. Right? Yeah. The domanasa vedana will be longer than the Chetasika. Yeah. You understand? Yeah. Because this is the reason the Buddha said when you are really well experienced with this technique, you have to use the Chitta and Chitta Nubasana, Chetasika, Dhamma Nubasana. If you're just beginner, not well developed and experienced, you have to practice Dhamma Kaya Nubasana and Vedana Nubasana. The Buddha already classified, right? Yeah. Chẳng hai bạn chỉ mua là hai đại pra samaสัมพุทธព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញដោយកំណត់ថាបើសិនជាបុគ្គលណាតពងគេឲ្យចម្រើនកាយានុបស្សនាឬវេទនានុបស្សនាកាលណាស្ទាត់មែនតើទៅគេឲ្យចម្រើនចិត្តតានុបស្សនានិងធម្មានុបស្សនាមែនគេគឺពុទ្ធទ្រង់ចែកអញ្ចឹងដោយសារមូលហេតុអីកាយានុបស្សនាពាក់ព័ន្ធនឹងរូបធម៌ក៏មានអាយុវែងដែរមិញលោកលើកចំណុចមួយដែលញោមគួរចាប់អារម្មណ៍ណាលោកលើកចំណុចអំពីយើងទើសគេយើងខឹងណាឬយើងប្រាប់ថាយើងមិន dislike លោកប្រាប់ពាក្យ dislike ដែលមិនចូលចិត្តហ្នឹងមិនមែនតួវេទនាទេយល់ទេយើងតួចេតសិកដែលជាតោសៈប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើង feel រៀងយូរបន្តិចមានន័យថាដែលយើងមិនសប្បាយចិត្តឯនោះទេដែលជាតួវេទនាតែយើងពិបាកចែកដោយសារអីដោយសារធម្មៈពីរហ្នឹងវាកើតដំណាលគ្នាដល់វាកើតដំណើរគ្នាទៅធ្វើឲ្យយើងច្រឡំមិនដឹងថាមើលអានឹងមើលដោយធម្មានុបស្សនាឬក៏ត្រូវមើលដោយវេទនានុបស្សនាអញ្ចឹងរុញតែទៅជាវេទនានុបស្សនាទាំងអស់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យច្រឡំកើតដែរណាញាតិញោមកន្លែងហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់អូខេ Understand? Yeah. When you are totally well experienced and well trained, and then you can use the Chaitanya and Dhamma right? Yeah. Because you have a well experienced and much more developed and mature in your practice. Then you see every time, even if you want to go to the toilet, you see immediately this chitta, right? Yeah. Then disappears anicca. Then the more the body moving as long as you don't reach the toilet, right? Yeah. The body movement is a little bit longer than the Chetasika. Yeah. Similarly, the Vedana is longer than Chetasika. Vedana is longer than Chetasika. This is the reason. When you feel domanasa deep inside, this is Vedana. Yeah. When you just see that you just don't like, it just don't like, they disappear easily, right? Yeah. Chetasika, Dhammanupassana. Yeah. អញ្ចឹងហើយលោកបញ្ជាក់ដដែលទៀតថានៅពេលឧទាហរណ៍ដែលយើងចូលបន្ទប់ទឹកគឺយើងត្រូវការកម្រើកកាយទៅអញ្ចឹងការដែលវិធីមើលរូបធម៌ហ្នឹងវាមានរយៈពេលយូរជាងវិធីមើលនាមធម៌ក៏ដូចគ្នាដែរក្នុងពេលដែលយើងចម្រើនវេទនានុបស្សនាក៏មានរយៈពេលយូរជាងការចម្រើនមើលឃើញតួចេតសិកមួយដែលជាធម្មានុបស្សនាដូចគ្នាដែរ You understand? Yeah. So the longer you practice, the more you experience, you have to use the wiser you have to use the Chaitanya and Dhammanupassana. អូខេរឹតតែញោមបដិបត្តិបានយូរទៅអ្វីដែលញោមចម្រើននឹងភាគច្រើនគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ឲ្យអនុញ្ញាតឲ្យយើងប្រើចតានុបស្សនានិងធម្មានុបស្សនាដោយច្រើន You understand? Yeah. Because you automatically see very often anicca of Vijnana Khanda, anicca of Sankhara Khanda, right? Yeah. But when Anupassana is too long, sometimes if you feel a domanasa with your children at home, for example, today doesn't go away, tomorrow doesn't go away, sometime a month long doesn't go away, right?
Yeah. This is domanassa vedana. It's very hard to deal with. Yeah. ចឹងហើយមានន័យថាឧទាហរណ៍ថាញាតិញោមចម្រើនចតានុបស្សនាឬធម្មនុបស្សនាចតានុបស្សនាហ្នឹងគឺមើលតែចិត្តដែលកំពុងប្រកបឡើងហើយរលត់ទៅវិញទេហើយដល់ពេលធម្មនុបស្សនាមើលតួចេតសិកទាំងឡាយដែលជាសង្ខារខណ្ឌនិងនឹងចេតសិកដែលជាសង្ខារខណ្ឌនិងសញ្ញាខណ្ឌអញ្ចឹងមើលតែចេតសិកហ្នឹងគឺវាការរលត់លឿនណាស់តែឧទាហរណ៍ថាញាតិញោមមើលវេទនានុបស្សនាជួនកាលវាត្រូវការប្រើរយៈពេលយូរជួនកាលយើងខឹងគេជាទោសឯណាតែដល់ពេលយើងមិនសប្បាយជាមួយគេមកឃើញមកអានឹងម្ដងអត់សប្បាយឃើញមកអានឹងម្ដងមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃ3ថ្ងៃមួយខែពីរខែ3ខែវាអាចយូរអញ្ចឹងថាញោមខឹងកូនអញ្ចឹងចោះលោកប្រាក់លោកថាខឹងកូនអាចមិនអាចមើលឃើញថាវាការលត់លឿនទេព្រោះទៅដល់ឃើញមកកូនទៀតច្បាស់ជាមិនសប្បាយទៀតដែរអាមិនសប្បាយនោះទេដែលជាតួមនោសវេទនាគឺជាតួវេទនានុបស្សនាអញ្ចឹងវាត្រូវការ take time ត្រូវការប្រើពេលយូរជាងមើលត្រឹមទោសៈដែលវាការលត់លឿនតាមពិតសភាវៈហ្នឹងវាការលត់ស្មើគ្នាទេប៉ុន្តែវេទនានេះវាអាចតច្រើនជាងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានជាលោកបានជានៅក្នុងហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកដែលរៀនដំបូងចម្រើនកាយានុបស្សនាឬក៏វេទនានុបស្សនាព្រោះវាត្រូវការពេលយូរតែបើស្ទាត់ទៅឲ្យចម្រើនចតានុបស្សនានិងធម្មានុបស្សនា You understand? Yeah. That you have to focus on Chaitanupassana, Dhammanupassana, Kayanupassana. Don't focus on Venanupassana because I don't want to make you confused before I go back. Yeah. Right? Sometimes Domanassa, Vedana, or Chitta, or Chitta, or you are thinking that you lose the present moment, what you have to do, right? Yeah. Then you lose Magga Satcha. If you lose Magga Satcha, that Dukkha Satcha will come to face you. Yeah. អញ្ចឹងហើយអ្វីដែលអាត្មាចង់បរិញ្ញាញោមហ្នឹងគឺបរិញ្ញាចតានុបស្សនាធម្មមេសត្រាឲ្យញោមប្រើឲ្យបានញយព្រោះអាហ្នឹងវាជួបហើយវាលឿនហើយវាកើតក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃយើងរាល់ថ្ងៃមិនមែនថានោះវាអត់កើតទេវាកើតដូចតែគ្នាទេប៉ុន្តែចង់និយាយថានោះវាត្រូវការប្រើពេលយូរអញ្ចឹងហើយអាត្មាមិនចង់ឲ្យញោមច្រឡំថាអាណាជាតោសៈអាណាជាតោមនោទេតែកាលណាច្រឡំឡែងតែច្រឡំហ្នឹងគឺមគ្គសច្ចៈរត់ចោលញាតិញោមហើយអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យញាតិញោមហើយតែមគ្គសច្ចៈរត់ចោលហើយទុក្ខសច្ចៈរត់មកចូលហើយ So when I go back to my country, really I don't want to leave you confusion. យ៉ាអាត្មាភាពពេលដែលចាក់ចេញទៅគឺអត់ចង់ឲ្យញាតិញោមហ្នឹងច្រឡំទេច្រឡំធម៌ហ្នឹងទេណាញាតិញោម You understand? Yeah. I'm not still teaching Vedananupassana much more in detail because it's still too far away from your experience, right? Yeah. What you experience every moment, Chitta, Cetasika, and Rupa, right? Yeah. Then you have to just do it systematically, Yeah. professionally. Okay. អញ្ចឹងញាតិញោមអាចចម្រើនឬក៏អាចចម្រើនចតានុបស្សនាធម្មសនារូបាសំទោសកាយានុបស្សនាហ្នឹងឲ្យបានច្រើនហើយបើសិនបើមានពេលទុកជំរើសចុងក្រោយគឺវេទនានុបស្សនាតែបើយើងស្ទាត់ទាំងអស់ហើយចេញមកម៉ូតអីក៏យើងអាចប្រើបានដែរ Okay. Understand? Yeah. Then now I'm teaching you much more going deeper into the Chittanupassana and Dhammanupassana. Now when you see something, yeah, you have to just observe now when you practice, not only sitting, not only walking, but when you see something, you feel nothing at the moment, right? Yeah. You just see, like the water you see. Do you feel anything? No. Nothing. This is Upaka Vedana, right? Yeah. This is the Buddha said, Jakkuve Upaka Sahagata, Jakkuvenyana, right? Yeah. Upaka Sahagata, Jakkuvenyana. That consciousness is accompanied by neutrality, right? Yeah. Upeka Vedana. But you see only Jakkuvenyana. That Jakkuvenyana, as soon as you observe it, right, it ceases to exist. It disappears, right? Yeah. It is anicca. Yeah. But soon after, oh, this one, you analyze the object. For example, oh, this one is a beautiful girl, or this is a beautiful boy, and this man is, I don't like this girl, this lady is, I don't like. Then you slowly feel, because instead of observing, what you're doing is analyzing, right? That analyzing makes you dukkha. Yeah. អញ្ចឹងហើយនៅពេលឧទាហរណ៍ថាយើងកាត់ចិត្តចក្ខុវិញ្ញាណចិត្តប្រសិនបើញាតិញោមដឹងថានឹងជាចក្ខុវិញ្ញាណចិត្តឬកំណត់ដឹងនឹងត្រឹមតែចក្ខុវិញ្ញាណចិត្តទេវិញ្ញាណចិត្តវាប្រកបព្រមដោយឧបេក្ខាវេទនាអញ្ចឹងវាអត់មានអារម្មណ៍ពិសេសណាមួយដែលលេចធ្លោដោយការសោយអារម្មណ៍ជាសោមនស្សឬក៏ជាទោមនស្សអីទេអញ្ចឹងមើលទៅដូចសាមញ្ញអញ្ចឹងតែនៅពេលដែលញាតិញោមឃើញរូបារម្មណ៍នឹងហើយឧបមាថាឃើញញាតិញោមទៅសម្គាល់ថានឹងស្រីនឹងប្រុសយល់ទេ
ចឹងវាធ្វើឲ្យញាតិញោមក្រោយពីអាចក្ខុវិញ្ញាណនឹងរលត់ទៅគឺញាតិញោមទៅកំណត់ថានេះស្រីអានេះប្រុសចឹងទៅក៏វាកើតលោភៈទោសៈមោហៈអីតាមនឹងទៅអញ្ចឹងបើសិនជាយើងបញ្ចប់ត្រឹមតែចក្ខុវិញ្ញាណនឹងគឺមានន័យថាវាអត់កើតតទៅទៀតដោយចិត្តដែលជាលោភៈអីជាដើមទេមិនចឹងទេញាតិញោមអូខេ Understand? Yeah. So as soon as you see something, you have that consciousness, Chakuvanyana, right? Yeah. It's already anicca. Yeah. As soon as you observe it, it is anicca. It doesn't exist, right? Yeah. If we follow that Chakuvanyana, there is so many dukkha. Yeah. And this brings you to Vannak to his wife. Yeah. អូខេអញ្ចឹងបើសិនជាញាតិញោមមិនមើលឲ្យឃើញថាគ្រាន់តែជាចិត្តកើតឡើងទេនឹងញាតិញោមបដ ாய் ឲ្យវិថីចិត្តនឹងវារត់ទៅមុខទៀតរហូតដល់លោភៈកើតអាហ្នឹងគឺនាំរឿងដល់ញាតិញោមកាន់តែច្រើនហើយនាំទុក្ខសច្ចៈមកដល់ញាតិញោមហើយដោយបណ្ណៈជាដើមណារហូតដល់មើលចុះមើលឡើងទៅតលតែមានភរិយាមួយចឹងទៅអូខេ Understand? Yeah. Here is you have to be clear. You have to be clear between the analyzing and observing, right? Yeah. Some people are confusing analyze and don't use this word. This word's not for vipassana, right? Yeah. Analyzing is something you learn something detailed that makes you much more lobha, dosa, moha, grudge, hostility. So many negative emotions, right? Yeah. So as soon as you see something, just observe it, and that's anicca. Okay. ចឹងបានលោកប្រើពាក្យថានៅពេលដែលយើងប្រើពាក្យ analyze ខ្មែរយើងហៅវិភាគឬក៏វិភាគវែកញែកថាជាស្អីរូបស្អីរូបប្រុសរូបអីហ្នឹងណាអាហ្នឹងវា analyze ហ្នឹងក្នុងន័យអត្ថន័យអញ្ចឹងមានន័យបើខ្មែរយើងគឺប្រើពាក្យថាចូលទៅវែកញែកដើម្បីប្រកាន់ដោយទិដ្ឋិប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមើលដោយវិបស្សនាយើងប្រើពាក្យថា observe នឹងមានន័យថាម៉េចកំណត់ដឹងគ្រាន់តែកំណត់ដឹងទេយើងអត់ចូលទៅប្រកាន់ដោយទិដ្ឋិឯណានីមួយទេចឹងខុសគ្នាពាក្យពីរហ្នឹងទៅច្រឡំប្រើពាក្យ analyze ថាស្អីហ្នឹងគឺអាចចូលអត្ថន័យ emotion ហ្នឹងចូលច្រើនណាស់យល់ទេចឹងកុំប្រើពាក្យ analyze តែ analyze គឺវែកញែកថាហ្នឹងស្រីអាហ្នឹងប្រុសអាហ្នឹងអីអីឡូវហើយយល់ទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យកើតរាគៈទោសៈមោហៈអីចឹងជាដើម Understand? Yeah. Like a young monk here, one of my two of my students here, young monk. If they see a girl, if they do not observe, when they see a girl, they have to observe the girl or the consciousness. consciousness And ask that consciousness is anicca or nicca? អនិច្ចា Anicca, right? The nature of consciousness is anicca, right? If you see, as soon as you see, if you do not observe that consciousness, you analyze. Oh, beautiful girl. Why she's going? Shall I follow her or not? And Yeah. shall I contact with her through the messenger or Facebook, something else? And slowly analyzing brings you a lot of dukkha, right? Yeah. I don't know about what now, how to do it. This is analyzing, right? That analyzing brings a lot of dukkha, a lot of confusion, right? Yeah. You understand? Yeah. This is the way that I want to teach a young monk, don't follow your consciousness, observe immediately, នេះ right? ហើយគឺជាអាត្មាភាពជាអ្វីដែលអាត្មាភាពបានបង្រៀនដល់ពីភិក្ខុកំឡោះពីរអង្គនេះដែលនៅកំពុងតែនៅចំពោះមុខអាត្មាហ្នឹងគឺមានន័យថាពេលដែលឃើញរូបស្ត្រីត្រូវមើលត្រូវយកចិត្តដែលកំពុងឃើញហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានកុំយកចិត្តហ្នឹងទៅ analyze វិភាគថានឹងជាស្រីស្អាតអាត្មាអញគួរតែតាក់ទងដោយប្រើ Messenger ឬក៏ប្រើ Telegram អីជាដើមអញ្ចឹងបើសិនបើគិត analyze រហូតទៅដល់អញ្ចឹងគឺសេចក្តីទុកនឹងប្រកាសដល់ណាតែបើសិនតែមើលត្រឹមចិត្តថាអាត្មាអញកំពុងតែឃើញរូបាអារម្មណ៍ហើយកំណត់ដឹងនៅចិត្តនោះគឺជាអនិច្ចានឹងកើតហើយរលត់ទៅវិញយើងនៅឃើញភាពជា impermanent ភាពជាអនិច្ចារបស់ចិត្តនោះឯងមកនឹងគេចម្រើនចតានុបាសនានឹងឯងកាលវណ្ណៈឃើញអាត្មាមិនដឹងថាឃើញនឹងគេ analyze មិនខ្លះទេអញ្ចឹងទៅវណ្ណៈអូខេ I don't know. If you want to write a book about this situation, I think he will be much better than I write. អូខេលោកថាបើសិនបើវណ្ណៈទៅសេសភៅពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងanalyze ហ្នឹងប្រហែលជាអាចល្អជាងអាត្មាព្រោះអាត្មាមិនមានជំនាញ analyze ទេអូខេ You all, my brother monk, don't follow the consciousness, right? Yeah. Observe immediately. Don't follow that consciousness. It will bring you dukkha. លោកប្អូនទាំងអស់អង្គកុំទៅ analyze ចូលមានន័យថាចូល observe គឺត្រូវកំណត់ដឹងនៅចិត្តនោះឯងណា
បានមិនមានសេចក្តីទុក You understand? Yeah. So as soon as you see something, how you have to do? So of the Observe. As soon as you observe it, it is nature or anicca. anicca. This is the way that the Buddha teach to the bhikkhu, the anicca bande in the time of Buddha, right? Yeah. Now we are teaching the same thing, the same way that the Buddha taught, right? Yeah. This is the way, the reason I say it is first-hand teaching from the Buddha, not second-hand teaching. យ៉ានេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មានិយាយថាមេរៀននេះជាមេរៀនផ្ទាល់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសូម្បីតែព្រះអង្គសួរថាជាអនិច្ចាឬក៏មិនមែនអនិច្ចាក៏ភិក្ខុទាំងឡាយឆ្លើយថាអនិច្ចំផន្តិដែរបបិទ្ធព្រះរាមាប្រភេទរងរូបនេះឯងជាអនិច្ចំជាអនិច្ចានឹងឯងណាជារបស់មិនទៀង You understand? Yeah. So whenever you see, don't observe the object you see, right? Yeah. This is nothing to do. Yeah, but you have to observe the consciousness that sees the object. Yeah. When you observe that consciousness that sees the object, you protect yourself. Yeah. Otherwise, you observe the person, you analyze, and you feel angry that Cetasika again, observe it. If Yeah. you don't observe, you will be much more in dukkha. Yeah. អញ្ចឹងបើសិនជាញាតិញោមទៅមើល object មើលអារម្មណ៍ដែលញាតិញោមឃើញនោះញាតិញោមអាចទៅ analyze បើសិនបើញាតិញោមអត់ងាកមកមើលចិត្តរបស់ញាតិញោមទេញាតិញោមអាចទៅវិភាគថាស្អីអញ្ចឹងអាចកើតទោសៈណាអាចកើតទើសឬក៏អាចកើតស្រឡាញ់នៅក្នុងនឹងតែខណៈបើសិនតែជ្រុលថាកើតទើសហើយត្រូវ observe អាទើសនឹងទៀតត្រូវកំណត់ដឹងអាទើសនឹងទៅបានញាតិញោមរួចខ្លួន You understand? Yeah. So you can think now this meditation is away from you or you are in your daily life. Now why are you looking for a teacher somewhere else? យ៉ាអញ្ចឹងហើយមានន័យថាតើធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងមាននៅក្នុងចិត្តញាតិញោមនៅក្នុងជីវិតញាតិញោមរាល់ថ្ងៃឬក៏នៅទីដទៃអញ្ចឹងញាតិញោមចាំបាច់ទៅស្វែងរកគ្រូណាផ្សេងបើប្រពុតប្រាប់អស់ហើយញាតិញោមដើរតាមផ្លូវនឹងទៅ What you have to do is learn pariyati and put into practice. This will bring you a lot of pativeda. ចាតែអ្វីដែលញាតិញោមត្រូវរៀនគឺត្រូវរៀនប្រះបរិយ័តឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយយកមកអនុវត្តបដិបត្តិផ្ទាល់ទៅបានបដិវេធៈបើអត់រៀនបរិយ័តត្រឹមត្រូវទេគឺมันអាចបដិបត្តិបានត្រឹមត្រូវទេ So may all of you find the way to observe within yourself and achieve nibbana by cutting off sakaya ditti and vicikiccha. យ៉ាសូមសាធុសូមឲ្យញាតិញោមស្វែងរកផ្លូវដោយខ្លួនឯងដើម្បីកម្ចាត់បងនៅសកាយតិដ្ឋិនិងវិជិកិច្ឆាសាធុ So we're going to do for 10 minutes meditation together. ញាតិញោមចាប់ផ្ដើមកំណត់ចម្រើនស្តបដ្ឋានហ្នឹងដោយអង្គុយសមាធិនេះទាំងអស់គ្នាចំនួន10នាទីអូខេWhenever you feel thirsty, no, because I am feeling thirsty to take the word. I observe my thirst. Whenever you feel thirsty while doing this anapanasati, you have to observe the thirst. Then your body moving, then you have to observe that your movement. This is much more in detail in the practice.
Time is up. May all of you be protected by the Buddha, Dharma, and Sangha, happy and healthy. ទូសូមឲ្យញាតិញោមត្រូវបានថែរក្សាដោយព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃទាំងអស់គ្នាសូមមានសុខភាពល្អនិងជីវិតស្រស់បំព្រង So today is already day 6. Tomorrow day 7. Today I want to turn the interview session to the people. When I come down from 5 to 6, as 10 people prepare to answer the interview. Experience of your meditation. ចឹងត្រូវការថ្ងៃហ្នឹងដោយសារថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃទី6ហើយត្រូវការត្រៀមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចំនួន10នាក់ដើម្បីលោកធ្វើ interview ណាញាតិញោមណាដឹងត្រៀមខ្លួនញោមចាត់ចែងខ្លួនឯងណាព្រោះគ្នា10នាក់ឡើងមកអង្គុយនៅមុខណាឡើងមកអង្គុយនៅមុខមកដូរកន្លែងទីតាំងគ្នាណាញោម TV ជួយចាត់ចែងតិចណាអូខេសូវរហើយណែកែទេបាតាសាវតាបាមីសាខា